Helo, a chroeso i'r llwyfan. Sef cartref i Theatr Genedlaethol Cymru. A dyma beth i ddisgwyl ar eich profiad gwaith. Dechreuwn ni fan hyn, ar y prif fynedfa. Fi yw Gwern, mae fi a cwpl o ffrindiau yn mynd i dangos chi rownd ble chi'n mynd i'r profiad gwaith. Let's go. Dyma yw'r prif fynedfa, lle ydych chi'n dod i fewn i sy'n fewn am eich wythnos cyntaf o brofiad gwaith. A dyma'r staff fydd yn eich cynorthwyo chi dros y wythnos yma. Mae Arwel yn un i wylio allan am. Dyma'r ystafell ymarfer sy'n cael ei defnyddio ar gyfer paratoi ar gyfer bob sioe. Be ydych chi'n neud? Drama. Gwen, be ti'n licio am Theatr Gen? Wel, y cyfleoedd sy'n cael ei roi, ddech chi'n da. Ia, mae popeth yn cael ei roi i chi, a... Wel, byddwn ni ddim yn gallu gwneud pethau fan hyn. Ti edrych yn ffab. Diolch. Felly, dyma ni yn y coridor. Mae dyn ni cwpl o ystafelloedd fan hyn. So, fan hyn, mae dyn ni'r stordi. Mae cwpl o stwff technigol i gael nhw fyna. A wedyn draw fan hyn, mae'r stafell werdd. Fan hyn byddwch chi'n ymlacio, cael tisio de fach, mae cael bach o hwyl. Mae cwpl o staff yn fyna yn barod yn ymlacio. Ond, os dewch chi mlaen fan hyn, dy fi, wedyn fan hyn, mae stafell newid y merched adeg pan maen nhw'n gwneud sioia a golau mlaen. Felly, yn sydyn rownd, dim lot fawr o ole fan hyn, ond fan hyn bydden nhw'n gwisgo, bydde gwisgoedd yn mynd mlaen fyna, a mae'n digon o le ymlacio, dy sydyn. Dyn ni dod i'r adran dechnegol, pobl gweithio'n galad o fan'na. Swyddfa gynhyrchu fan hyn, ffeils pwysig. A dyn ni nôl yn y lŵp lle ni'n ddechrau a gweld Sioned yn yr ystafell werdd, a ni fyny grisiau. Sy'n clas, Theatr Genedlaethol Cymru, swyddogol, dros ben, proffesiynol. Well done, Theatr Genedlaethol Cymru. Lle dyn ni'n mynd? Felly, lan lot mae'r cyfarfodydd a dyna ble maen nhw'n digwydd ar y funud. So, angen bod bach yn dawns. Mae'n bwysig iawn. Do mewn. Na i cytio'r bit yna. So, fel boi sy'n rheoli'r camera, be ydych chi licio am eich profiad gwaith chi'n Theatr Gen? Wel, mae wedi bod yn wythnos i gofio yn y fe, so... Ie, ni wedi cael lot o cyfleoedd gwahanol. Behind the scenes, fel maen nhw'n gweud, so... Ie, cael gwybod fel marchnata a stwff, oedd y mor ddiddorol. Gwneud lot o tasgau gwahanol hefyd, nid just yr un peth. Na, cadw ni fysi efo. Peth pwysicau fi yn dod o 6-1 ydy bod fi'n teimlo bod fi wedi dod o brofiad gwaith ydy gwneud argraff yr ola. Ie. Wedi cael cyfraniad i'r busnes. A dwi'n teimlo bod ni wedi cael cyfle i wneud a da ni wedi gwireddu hynny. Do. Do fi credu bod nhw'n hapus o gwaith fi wneud yma. Ie. Gobeithio bod nhw. Ie. Wel, gobeithio bod chi wedi mwynhau yn tŵr rownd Theatr Gen. Ie. A gobeithio bod chi yn mynd i cysylltu efo y pobl hyfryd sy'n yma
i ddod o brofau gwaith ym wsos. Newch e. Bydd yn wythnos i gofio. Mae e werth e. Ta-ra!